Senjau paiba sangalaiba singi makuta loina takrabani ne paisana ran babuso asum bolhan bangame aduna ai makoiga amkana muknage khanjai ne thoibaga isan nupi thazaman bigadi angang oiringaidagi nungsina loina jarakpane hayeng thoibana soidana aigi silbo luna tawigini khale aduna ine aigi marai bak thirbi selse hositi ai inegi namo oina ai ineda kusitnare hadna khale ai isa no pise yamna pamjabine inena mabu nas amani khanda mabu waro atem to bi huine hoida lohong badi sel changdana ba hekta samjin sine mamingi oina hekta pangtholaga loirine lohong basi thajaman bi masadi sukya yajadabane mabungda hayeng karigumba phattanungda thokadraina khanbadagi pamda ayaba pikhibo orman ngarang nungsi tombina tambada thajaman bidu kaptuna te leire haini ningthi nungaina su sa thaktra malene hojik thoibasu jeri degi halaktri ma halaga mana kari phire lorkadagi haibado amu yengba taredana nang laedana fare nang amuk halekini haibasi ipa khang thajaman bisu atopa nupa amada luhongki gedore nang na phana yamna nungsi jarabasu mangonde di hauji nangi wakhan machet amma phawbo leitri sini sangi sangon naidi nupi gi arepa yumnak leiti haisi fare masida nang karimata nungaite batawron haujikti nahak ki damang ipana chawna luhong na ba thawrang torani aduni dana haiba inba masa haibudo ai babada apology to ge duna lakshabana chedi karigumu wafam amatang khangan jaram ge haiduna changlapani yadaba machine di semlaga soidna yarangani adubu main power da fail oilaklabadi paisa phane maida duna su kari su kana phanglo habase babana khangjam aigi punsi khongsat babana control to biri hauji aigi punsi babagi khutta lei adubu aisha hingmuntraga siba haibasidi aigi khutta lei haibase babana khangjanbi iyo ningther
ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯂꯦꯞꯇꯕꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯟꯕꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯇꯣꯛꯑꯁꯦ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯅꯤ ꯈꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯣꯠꯅꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ ꯌꯦꯡꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯆꯥꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯣꯛꯀꯤ ꯄꯤꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯇꯥꯃꯣꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯗꯣ ꯖꯤꯔꯤꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛ ꯃꯥꯅꯦ ꯃꯥꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯎꯅꯁꯤꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯔꯣ ꯊꯣꯏꯕ 또 파물러 파무야니 따정는 실리바 어머니기 롱이 범세 능수 야래는 따이 좀브라 ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯄꯥꯅꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯥ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯊꯪ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧꯅꯤ ꯅꯪ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯔꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯇꯦꯡꯒꯥꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯥꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯤꯆꯦꯜ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯡꯒꯤꯅꯣ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ
ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ 이라이 라이나 마부 한나 파우 ꯌꯦꯡꯉꯝꯗꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯗꯒꯤ ꯁꯦꯠꯅ ꯀꯟꯕ ꯊꯃꯣꯏꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯃꯤꯅ ꯋꯥꯔꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯂꯝꯕꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯟꯃꯛꯀꯤ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯅꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯄꯣꯛꯆꯗꯕ ꯖꯤꯕꯗꯣ ꯃꯔꯨ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯝꯗꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯨꯁꯟꯕꯩ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯗꯣ ꯅꯁꯥꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯤꯟꯕ ꯃꯄꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯆꯠꯆꯅꯕ ꯍꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ ꯅꯪ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯦ 다즈말베 아이고 남자 영세 세 아이고 내 영어 아이 시간하나 아이씨 낭이 삐식삐릭 말없더니네 분식 어느 말게 해다 서로 야민나 그러봐 아이 난 그기다부터 와리구나 아이 레리시디 ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯑꯩ ꯋꯥꯒꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯨꯡꯅꯍꯟꯒꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗ ꯇꯥꯃꯣꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯃꯤꯃꯗ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣꯅꯦ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯐꯔꯦ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯖꯠꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯕꯤꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯐ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯤꯡꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯖꯠꯇꯒꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ चलो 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 ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯟꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯒꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯜꯂꯨꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ 이마 ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯄꯥꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ
मागी थमोइनदे अनिंग लोप वाले मते ऐ नमादन हे पुलै ऐ ना प्रचिनिंग देमा दुगा निंथिंग फमदे लेरिबा मरुपम ओइबगी थाजबदो अदु से मान पामथे नुपा मसा नंगो थासा मानबीबु नुंसी हाइबदाइने नुंसीमा नुपा मसा याम नुंसी माबु नुंसी जबदुनाने मागी निंगो थुन तोरेबसे Sauthoi. Aina yamna kanna athinga pirabashu. Ningthengi wakhal hongan badingam laroi. Ai khangi. Aigi sha ningthem. Pishak piklingai dai hona. Mana tawgi ningkiba thabakta pangthoktana khak tokidi. Madi aranba thabak tawbashu yadabani. Karigumma mana pattanungda thokrabadi. Tungda ai yamna ningam horoi. Aina ningjaba asha punamuk kairagani. Aduna Sauthoi. Nang amuktang magi manakta chat. Aduga mana haiba khudingmakto aina yarani haisu. Yamna thuna laktaba yadi khara hayu. Mapa masa karigumba yasanna kiba thoklabadi aigi flan khudimak loina kairagani adu aigi aningbadi pangthoktana khak toklai makoigi lan thum punamak aigi oiba haibase aigi lengdraba wasakni Sauthoi ningthembu yamna thuna loisan chinaba thorang tokdaba yade Nangi sibu taseng achumbani haiba khanglabrani ningthem khangle tamo thoibaga imaga sanabu wari ai fajana tarak laglabani oh nan makai thoibuna ingonda minam lambani thajaman bibu mana tamo sengna nusi ai hojikti मागे निंगवा थुंगलगे हैना सब साना लेबले ningthem अदुगा वाफम मना अइना मरम ओइरगा लोंग मकाई बतारबदी इमाना अइबुसु याम वारौखिगनी अदुना अइ ngasiga ainsima mafam masi thadoktuna makoidagi yam lam chakrage leble ningthem hojik thoibana thajama mi puduna mafam masida soidan lakani ai chatkre haiduna tamona makoida khara tambiyo ai chalage tamo konamu unarasi hey toini to Bye. Akwai shibu kasa taxi hai bro. Ai shen yogzi. Ai di hari bam kai yai. Pose ikaw da ba. Hoy fan dini. Kanai lo thakadu. Pasa putro. Na thumoy da semo shen satke. Ima. Ngeko makula mata. Wina tro. Honggo yang ani da. Honggo wow khale no. Tôi tay nữa.
아이, 다섯만 믿니네. 토이베 주의가 오리니. 그다지 넌 너이니? 마토, 어이 탑 어려운 게 나쁘네. 난 미지사도. 야로이, 그다지 쓸리노. 무슨 나이? 마염도, 애농 하나 파스 나이기미. 난 미지사도 오바. 민당 쓰 그다지 너. 야로이, 는 야로이. 야로이 와. 는 야로이. 야로이 해야 되나? 죄송합니다. 너승이 시에 뼈 납들. 인사로. 먹을 싱시. 에이, 뼈았던 배로 그렇게. 이방시다 아이는 낭부 까람나 다도구나 짰더니 깜짝 칼로노. 깜짝로이. 먹을 싱시. 니모 뭔가 때내와. 살로. 꼭 먹어야 해. 살로. 원통은 통해라. 그럼 내. 가라. 토이마! 싱카이. 마니, 징카이니. 그이나 도시. 아이기 반담 아마ꯈꯛ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯒꯤ 인스트럭션ꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. 그럼 반담. ꯅꯄꯥ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ. 헤이! 헤이 망다 아동 왕창도 신나그노. ꯃꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ. ꯉꯔꯥꯡꯅ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯔꯃꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ. 헤이! 미라이 마샤! ꯅꯪꯅ ꯀꯛꯀꯗꯧꯕꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯧꯔꯤꯅ ꯄꯨꯜꯂꯕ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯅꯊꯧꯅꯒꯁꯨ ꯐꯨꯗꯣꯛꯄ ꯁꯥꯏꯅꯦ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯟꯒꯗꯧꯕ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯤꯈꯩ ꯃꯈꯩꯗꯣ ꯁꯣꯟꯖꯍꯧꯔꯣ ꯅꯅꯤꯡ ꯇꯧꯅ. 타자. 닝템! 그리노 떨시보 오통도 딴자나 통렬이다. 예고 낭기 누시 토이거나 아시 레박도 ጸ담다 온나 토이나 짜이나 강고다. 낭수까지 빼내 인주로네 하. 다다 마기 더와이데디 간비요 아이도 크롬드나 하이자리 마기 더와이데디 간비요 마는 란키버게 여러분수 아묵당디 ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯣ 다다. 헤이 누피시 싱포코. 나트 마기 더와이데디 간비요. 소브라. 속디 인팀디. 아들레리도 라. 까이노. तुमने सिमलेट ले लिसिको छे जाकरो कुथिरा दिने इति जारो जाकरो सलो कई नंग खल्दुबो आई चलनी अदुबो आई थाजमान बिदि पुररोय कई नंग आंगदुबो थोइबा थुंगनबगी पांदम फंगनबो हनबदा अथोप कनागुम अमदा कई न मैसा लांगल लमदो पामदि कई नंग आंगदुबो थोइबा नंग करिगी नंथाक तोरिबनो थोइबा आई पुनमक खंगे आई ngasi नखोइदा लामे इमागा नंगा सानबो वारी आई लोइना ताऊ करी वारीनो हारसिबो किसिमतेदा थिमगा नंगा याम नुसिनेना चमचमना इमागा होई सानरमनेदा थोइबा मरु अमरगी मफमदा थाजबो मांगनबगी थबकतो तौगे हाइना खनगनो थाजमनबी थोइबने नंबु थमोइ सेंना नुसिजबने नते
ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯦ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕꯅꯤ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯟꯖꯕꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯥꯝꯃ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗ ꯈꯪꯉꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯔꯥꯜ ꯑꯃ ꯂꯪꯁꯤꯟꯅꯕ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯊꯨꯡꯅꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯦ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤ ꯅꯪ ꯊꯣꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯂꯨꯡꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯞꯄ ꯂꯩꯊꯤꯕꯤꯗꯧꯅ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯖꯕꯅꯦ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ 세, dokter sana ba tawse? Thầy ba, se, doctor se. Thầy ba, 어떻게 까나면 내가? 아코이나 와인 무덤들도다. 어직대 농담만 많아. 와인 비에다나. 이만하이. 애기 병원자 말해도 배가 나빠게 토이바 미 칸나 하위 하이버두다 이마낭부 티레 이번인해 가이다오래 가리기노 낭나 나 사니 이시보 하 가이다오라게 하이버니 토이바 나긴 나라 혹시 어떤 티대고 토이바 내 잡어 이거나 토이바 이마기 제발 뽕 빠졌다 내가 까리 하이바 토이바 자 이마부터 누나 제발 아이노 낭낭 시보 아이나 니가 나에게 이노 토이바 까이노 낭낭 따우리 시보 토이바 까이노 낭낭 따우리 시보 이마다요 까이노 시보 토이바 대박다 누가 무슨 어디들이 토이바 이마세 누가 인천비요 토이바 내가 시도해지 못가 있는 토이바 이마는 이 살라기 하이드는 상사다 보면 그냥 붕어이네 라오 이마는 상사를 없이 라오 이마는 이 낭분에 아유끼는 미소 놈이당이 다져서 얘들이면이네 토이바 헛걸로 어쩌지 라오 토이바
ꯉꯝꯒ